Okay, bin zurück. Und bin wieder am Nachsynchronisieren. Zum letzten Mal jetzt. Dann is die Aufnahme abgearbeitet. Und man muss sagen, das is doppelte Arbeit, gell? Wenn man alles nachsynchronisieren muss. Und Jupiter war immer noch auf dem Friedhof unterwegs, mit dem Karl. Der is allerdings in die Katakomben unterwegs. Und dort Geister jagen oder so. Und jetzt is er in einem Raum, er muss entscheiden, Tunnel links oder Tunnel rechts. Wo geht er hin? Er schickt nach links, okay. Ich hoff mal nicht ins Verderben. Und am Anfang is der da drin rumgeschwommen, gell, in dem Teich. Das macht sich gut am Friedhof. Er könnt mal nachschauen, was die anderen Sims treiben. Der Karl und die Carla. Nein, der Mikey und die Carla, die sind ja daheim. Die werden wahrscheinlich schlafen. Müssen die fast was erzählen, oder? Weil nichts los is. Jetzt hab ich zuletzt in der Spielezeitschrift gelesen. Die kommenden Hits für 2014. Und da is drin gestanden, Colin McRae Rally Dirt 4. Mag ich bezweifeln, dass das ein großer Hit wird. Das waren die Vorgänger auch schon nicht. Und das hat eh alles nichts mehr mit der Rallye-Simulation zu tun. Aber die Geldkuh spuckt immer noch Geld, gell? Und solang sie's tut, wird's ausgeschlachtet. Was sucht er? Die Carla, was hat sie für Bedürfnisse? Sie hat Hunger. Er könnt ihr was zum Essen geben. Ach, die is gleich ums Eck. Ach, die is in der Stadt. Was tut denn da? Hat er die da hingeschickt? Was gibt's im Park drüben? Da is irgendwie nix los. Eine Haarsträhne. Was? Ein Gespenst möchte eine Haarsträhne. Und er gibt ihm die Haare. Für ein dunkles Ritual. Schickt er sie zum Essen? Ja, nicht? Doch. Und zwar alleine. Auf jeden Fall sind wir in der nächsten Aufnahme, sind wir dann wieder 1:1. Da muss ich nichts mehr nachsynchronisieren, da muss ich schauen, dass das alles hinhaut. Und wir könnten in der nächsten Aufnahme, kann man den Gartenteil da hinten umgestalten. Endgültig. Da muss ich mir noch was ausdenken, was wir da machen. Die Kohle hätten wir nämlich. Und dann basteln wir uns da hinten was Schönes hin. Glückwunsch! Und Mikey hat den fünften Level erreicht in der Athletik. Was treibt er? Da rennen Katzen rum. Unsere Katzen schon. Die rennen draußen spazieren, wie sie wollen. Der Mikey, der wird jetzt gleich heimkommen. Der is noch in der Arbeit is er. Als fanatischer Fan. Und der Willi sitzt wieder auf der Couch, gell? Am Stuhl. Da werd er wahrscheinlich gleich wieder runnerhauen. Und der Karl kommt ja irgendwann nochmal raus, ja? Oder bleibt er jetzt da für immer in die Katakomben? Oh, was ist los? Klingt auf jeden Fall positiv. Und Mikey ist befördert worden. Da schau her. Was ist er jetzt? Er ist befördert worden zum Zum Snackverkäufer. Jetzt dut er Erdnüsse, Popcorn und Hotdogs verkaufen. Gut, warum nicht? Und da, was, der Korl is von einem Bären angegriffen worden. In der Gruft unten. Haus unter Bären. Und der Vampir, der muss jetzt unbedingt ins Bett gehen, weil sonst, glaub ich, schlaft er in der Gruft unten. Die Karl, oh, die is übel drauf. Was hat's denn? Was, sie hat Fleisch gegessen. Warum hat sie Fleisch gegessen? Was hat er ihr gegeben? Sushi oder wie? Schee, die Katze möchte auch was, oder wie? Der Willi bettelt. Er bettelt um Sushi. Aber der Mikey is so verfressen, er gibt ihm nix. Oh, schau, hör mal, wie er daherkommt. Der Mikey wird immer schlanker, oder wie? Der hat doch schon wieder abgenommen. Schaut zumindest so aus. Und den lässt er jetzt nicht zocken, den schickt er jetzt ins Bett, oder wie? Einen Sim anrufen, wen möcht er anrufen? Wahrscheinlich die Jenny Jones Brown. Die wird aber mal wieder, wie immer, keine Zeit haben. Kennen wir ja. Nicht, dass sie keine Lust zum Umkommen. Das faule Stück, das. Und sie lässt sich jetzt faulenzen, oder wie? Sie möchte professionelle Autorin werden. Das wird ein weiter Weg. Ich mag bezweifeln, dass wir reich werden durch Autorin. Was macht er? Er sucht irgendwas. Was sucht er? Und die Carla rennt schon wieder aufs Klo, schau hin, zum Kotzen. Das kommt vom Sushi. So, die Katzen schlafen alle am Boden, gell? Wir haben ja denen extra Bett gekauft, aber die schlafen alle auf dem Fußboden. Die haben keine Lust, im Bett zum Schlafen. Oh, hey, die Gaudi. Und die darf nicht zocken. Was darf sie machen? Sie darf schreiben. Sie muss an ihrem Buch weiterarbeiten. Damit wir Kohle verdienen. Wir wollen nämlich wieder in den Urlaub fahren. Zumindest Mikey möchte ich wieder nach China schicken. Vielleicht einmal für längere Zeit. Nicht bloß 3 Tage. Und sie hat soeben das Buch abgeschlossen. Und den Rechner kaputt gemacht, schau hin. Er qualmt. Scheißdreck. Und, oh, da steht er draußen. Draußen schaut wieder beschissen aus. Da verdirbt wieder alles. Der Handwerker. Wahrscheinlich kommt wieder die Tanner Valentine. Die Schwester von der Jill Valentine. Die ist allerdings nicht Handwerker. So, sie darf, was darf denn sie machen? Wäsche waschen. Gut. Damit ist sie einverstanden. Und sie hat 17.000 Punkte schon hier. Wow. Und jetzt kriegt's was dafür. Was kriegt's dafür? Was gibt er ihr? Urlaub? Na. Verdienstbooster, das ward was, oder? Kauf ich das? Jawohl, er hat mich erhört. Vielleicht kriegen wir dadurch mehr Geld. Wir hätten's nötig. Denn wir wollen ja aa mal umziehen. In e Villa oder so. So, da eilt schon jemand daher, und zwar die Tanner. Die wird unseren Rechner reparieren. Damit die Carla wieder schreiben kann. Gut, das kann normal der Carl aa mache, aber der schloft ja grad. Den wollen wir net erwecke. So, die kann das, oder? Normal. Jetzt schickt er's aufs Klo. Und es passiert net viel, gell? Es passiert wirklich net viel im Moment. Weil die Hälfte schloft. Auto. Das kann man aa mal umstylen, oder? Mal wieder e bissje was anderes mache. Und da hinten, da zeigt er grad an. Da möcht er was mache, genau. Das werden wir wahrscheinlich in der nächsten Aufnahme so mache. Dass wir da hinten was umstylen. Denn das Eck schaut noch net so besonders aus. Und die Gretel hängt am Kratzbaum, gell? Zerfetzt den. Die Carla, ja, sie ist eigentlich gar keine Gärtnerin mehr, gell? Da. Aber der Carl, der schloft immer nachts. Der sollte doch tagsüber schlofe. Schon e paar Mal erwähnt. Was tut sie da? Sie steht da rum. Sie schaut dem Michael beim Schlofe zu, schau. Ja, was tut die jetzt einmal? Geht die weg oder wie? Eine attraktive Gesellschaft. Die Tanner. Auf die steht er. Vielleicht sollt er sich an die anwerfe. Die kommt nämlich öfters vorbei als sei andere. Kanji haladobo? Abu bambunai sanda yala jablan. Barzi! Mini boli tanu. Kriegt er jetzt nix mehr mit Arbeiten? Jetzt tut's rumhängen. Mibiwa ji Jarius. Kina na vupi. Ja, jetzt lässt er die Tanner voll quatschen. Rex. Vielleicht bringt sie was. Paza. Buga. Ja, von uns e bissje was. JJ Arpsa. Nash? Howda Hilp Vandia Bondaglarn. Donka Duza. Teague. Na, könnt ihr mal nach der Carla schauen, was die treibt. Schau mal nach. Genau. Die ist müde. Ja, die wird jetzt schlofe gehen. Und den Garten hat's gut gemacht, gell? Wieder ist sie grün. Und der Quoll hat Durst. Er braucht unbedingt wieder Blut. Okay, die Tana geht. Die muss heim. Gut, die Folge neigt sich em Ende zu. Und ich hab zum letzten Mal jetzt nachsynchronisiert. Das is ziemlich nervig. Und beim nächsten Mal wer ich wieder 1 zu 1 aufnehmen. Okay, bis dann.